May samanen na napategang undaway ngayon ted ni Apo Dios kada tayo. Tapno ituloy tayo nga dalen dagiti napateg asa sa una. Laglagi penyo dagiti nga asa sa una naibatay iti agdanunan nga ayat ni Apo Dios kada tayo. Tapno ti kalikagom na apan nakaammo tayo kadagiti pagayatan na kat matungpal. Adtoy ti Voice of Hope Honolulu PhilAm. Wenno timek tinamnama manipod iti Honolulu PhilAm via Link of Hope ti Northeast Luzon Adventist College. Masapol nga sigurado nga college ti maibagak ta iti napalabas akademya kung nagsabagay iti academy han nakayat nga saun nga high school lang ti academy. No soroten tayo ti kayat nga sawen ti academy kayat nga sawen no, may bagapay dayta wenno may aplikar pay iti kolehiyo dayta ala ti adalan tayo iti dayti nga agsapa wenno iti dayti agundaway isu ti dua nga ordinansa nga imbuangay ni Apo Jesus sakbay anatay. Dua nga ordinansa nga imbuangay ni Apo Jesus sakbay anatay agkararag tayo. Amami ana ayat unay sika nga addat sa dilangit anamarswa kadagiti amin. Agyaman kami kan ka agsipod iti di mabubos nga ayat mo kada kami. Ipakitam ken ipakamom ti pagayatam. Tapno maamuan mi ida ket saan kami amapukaw. No di ket maddan kami iti biag nga agnanayon. Dawatek ken ka nga bendisyonam dagiti dungeg kadagiti nga sasaom. Tungpalem kadi Apo ti karim nga bendisyonam dagiti dungeg ken kadagiti agbasa. Ket sapay tati saom saan nga agsubli ken ka nga ungaong. Ikkan na kami nga rod ti pannakaawat ken napakumbaba nga espiritu tapno awaten mi dagitoy apagayatam. Ket tungpalen mi ida babaen ti panangidalan kada kami ti Espiritu Santo. Ni Apo Isus ti may daydayaw iting kampanagadalita ket makita mi kuma. Iti naisem alangan ni Apo mi nga Isus kabayatan iting kampanagadal. Dagiti ti dawaten mi nga ipakpakasi itinagan ni Apo mi nga Isus. Amen. Iti Juan 13 kastoy ti mabasa. Ket kasangwanan ti rambak ti Paskwa idi nga ammo ni Jesus at ti oras na dimtengen tapno manipod iti lubong umalis ken Ama. Idinto nga inyawat na dagiti tao na inayat na dagiti tao na nga adda ditoy lubong idi. Inayat na ida agingga iti panungpalan. Ket idi madama ti panangrabii, laglagi pa nyo daytoy nga madama ti panangrabii, agsipod tati sa iro. Impas na ipastriknan iti puso ni Judas Iscariote nga anak ni Simon, nga iso liputan na. Idinto nga ammo ni Jesus ati Ama inted na kenkwana dagiti amin a banag kadagiti ima na ken naggapo iti Dios ket mapan iti Dios timmakder iti pangrabian ket inikat na dagiti pagananay na ket nangala ti maysa a tualya ket imbarikes na sa nangibuyat iti danom iti maysa a bakka ket rinugyan na abugwan dagiti saksaka dagiti adalan na ket punasan na ida iti tualya nga imbarikes na. Imay nga rod ken Simon Pedro ni Pedro kunana kenkwana Apo bugwam dagiti saksakak ni Jesus simungbat ket kinunana kenkwana ti aramidek di ka maawatan ita ngem maawatam to no kalpasan na. Kuna kenkwana ni Pedro uray kaano di kanto bugwan dagitoy saksakak. Ni Jesus simungbat kenkwana no saan ka bugwan awan to ti pannakabagim kanyak. Kuna kenkwana ni Simon Pedro Apo saan lang adagitoy saksakak ngem dagitoy pay imimak ken ti ulok. Kuna kenkwana ni Jesus tinabugwan saan amasapol a bugwanen no dilaeng dagiti saksaka ngem adda amin asi dadalos.
ket dakayo nadalos kayo ngem saan dakay amin. Tammo na idi no siya sino ti manglipot to kenkwana. Gapuna kinuna na saan kayo nadalos amin. Idi nga rod nalpasnan a binugwan dagiti saksakada ket naala na dagiti pagananay na ket simmangumanen ket kinuna na kadakwada ammuyo ti inaramid ko kada kayo dakayo naganendak ti manorsoro ken apo ket naimbag ti panagkunayo ta siak apudno. No nga rod daytoy ti siputan tayo nga naimbag. No nga rod siak nga apo ken manorsoro binugwak dagiti saksakayo dakayo rebengyo met ti agbibinnugo kadagiti saksaka ti maysa ken maysa. Ta inikkan kayo ti pagtuladan tapno aramiden yu met kumakas iti inaramid ko kada kayo. Pudno-pudno konak kada kayo ti adipen saan adakdakkel ngem iti apuna. Ket saan met adakdakkel ti maysa a naibaon ngem ti nangibaon kenkwana. No ammuyo dagitoy naggasat kayo no aramiden yu ida. Daytoy ti ordinansa nga imbuangay ni Apo Isos idi sakbay idi sakbay nga natay. Dua nga ordinansa. Umuna iso ti panagbibinduggo. Idi nga napan ken ni Juan wenno Pedro kalpasan nga nabugwan na digiti aduma ket dimteng ken ni Pedro saan na kayat ti pabugwan. Ngem ni Apo Isus kinuna na ken ni Pedro, no saan ka abugwan awan ti pannakabagim kanyak. Ket idi kinuna ni Apo Isus dayta kuna ni Pedro bugwan pay dagiti saksakak ay dagiti imimak ken ti ulok. Ni Apo Isus kuna na tinabugwanen ti saka hana masapol abugwanen ti ulo. Tano nabugwanen ti saka kuna na makaanayen dayta. Ni Pedro kinuna na dagiti pay ulok kayat nang adu dayjay pannakabagi na takuna ni Apo Isus. No saan ka nga bugwan awan ti pannakabagim kanyak. Ket kayat manen ni Pedro nga mabugwan ti ima ken saka na kayat na nga sa ulo na kayat na nga sa nga kayat na ti adado apan nakabagi. Saan anaawatan ni Pedro daytoy? Ta daytoy simbolo ti panagpakumbaba ken simbolo ti panagserbi. Ngano nabugwanan ti saka. No bugwam ti saka kayat na nga sawen ngano aramidem dayta gaputa na binugwan na kani Apo Isus ket impatulad na dayta panagpakumbaba ken panagserbi masapol nga mawatam met nga masapol ti panagpakumbaba ta orayen ni Apo Isus idi no adamang buggo takasta ti kasasaad wenno kadawyan ngem awan ti mangbuggo agsipud mangirugi agsipud ta nya adalan da amin. Ti panangipangrupda ket adda da iti turay nangato agsipud ta pasurot ida ni Apo Isus. Ket ti mangbuggo aramid ti maysa nga adipen. Isu nga ijay Filipos 2 ibagana nga ti Apo innala na ti lugar ti adipen. Agsipud ta immay natay ket sakbay anatay insungsong na insuro na iti panagbibinuggo akas simbolo ti maysa nga adipen. Wenno aramid ti adipen. Makita yo digita madinga makibinuggo. Ket adda kinatangsit kadagiti panpanunot ken puspuso da. Adda met dagiti magbuggo nalabit nga addalat ta dayjay ngem dayjay ti masapol nga maadal tayo. Alright. Anya dagiti banbanag ti panagbibinuggo nga agpay kada tayo. Anya dagiti banbanag. Umuna, adda upat ditoy. Umuna ipalpalagip na ti kabibiyag ni Kristo kina managserbi. Kina managserbi dayta ti kabibiyag ni Apo Isus.
imay anagserbi, asaan ket di apagserbian. May kadwa, iti daytang okasyon adda imon. Adda imon. Panaggaapa idi dagiti adalan. Lucas 22, versikulo 24. Nagpakumbaba dagiti adalan idi binugwan ni Apo Isus dagiti saksakada. Nabuangay daytoy a serbisyo a panagbibinugo ama magtaginayon iti nadyusan a panaginayat dagiti mamati iti maysa ken maysa. Idi binugwan ni Apo Isus dagiti saksakada nariing dayjay riknada ngagpakumbaba ken agginayat iti maysa ken maysa. Agsipud ta iti panangaramid ni Apo Isus iti daytoy kadakwada. Nariknada ti ayat ken nariknada ti kinamanagayat ni Apo Dios kadakwada. Apo Isus kadakwada. Ken nariknada na ipakita kadakwada ti kinapakumbabana. Laglagipin tayo dayta. May katlo, agserbi daytoy panagbibinugo akas la serbisyo ti panagbautisar manen. Basaen ti Juan 13:10. Ti nagbautisaren saan na masapul ti agbautisar manen no makabiddot, wenno nakabiddot. Saan anapukaw ti pamati na ken Kristo, iso nga panagbibinugo iti saksaka ti agnanayon a panang palagip ti manangugugas a parabor ni Kristo. Dayjay ongoing wenno kankanayon nga kinamanagpakawan ti parabor ni Apo Isus wenno ni Apo Dios kadagiti tattao nga imawat kenkuana. Tano inawat mo ni Apo Isus ket napakawangkan na justifikar ka na ibilang ka analinteg at dalata dayjay pannakaikawa nga agbasol. Adda agsipud ta hanmet nga naan-anay adagos dayjay kababalin tayo. Masapul nga adda dayjay pannakapasanto, dayjay sanctification ako na. Ket daytoy apan nakapasanto aramid dayta nga agtultuloy aging gana nga umay ni Apo Isus. Iso daytoy ti titulo tayo nga agpalangit. Alright. May kapat kas panglagip iti kinamanagserbi ni Kristo ilongalong ti panagbibinugo ti saka nga ipakumbaba tayo digiti bagbagi tayo tapno agserbi tayo kadagiti sabsabali kas iti masapul a panangi paspasnek tayo a naimbag. Alright. Kanya manen dayjay kas panglagip iti kinamanagserbi ni Kristo ilongalong ilongalong ti panagbibinugo iti saka nga anya agpakumbaba tayo. Ipakumbaba tayo digiti bagbagi tayo tapno agserbi tayo kadagiti sabsabali. Dagiti upat nga banag nga leksyon nga ipakita kada tayo, ipaawat kada tayo, ipakamo kada tayo ti panagbibinugo. Panagpakumbaba, panagserbi, panaggiinayan ayat, nangruna. Ken kastamet iti pannakapakawan dagiti basbasol ana aramid nakailaw-anan tayo. Dayta. Okay, nasaw kita tayo nga dua nga ordinansa. Umuna, panagbibinugo. May kadwa, iso dayjay kalpasan ti panagbibinugo wenno panangbugo ni Apo Isus kadagiti saksaga dagiti adalan adda pay maysa nga inlungalong nang aramiden. Anya daytoy. Masarakan daytoy iti Matthew 26 aging gana iti 28. Anya ti kunana. Ket idi amang manganda. Kaano nga pananganda itoy? Isumot lang dayjay pananganda itay nabasa kitay iti Juan Kapitulo 13. Alright. Anya dayjay nga panangan malagipyo?
Idi kasangwanan ti rambak ti Paskwa. Kasangwanan ti rambak ti Paskwa. Apanangan, daytoy dayjay nagnaganen tayo ti maudi a pangrabi, Last Supper. Ket iti dayta nga maudi nga panangrabi naaramid ti dua nga ordinansa. Umuna, panagbibinugo. May kadwa iso daytoyen ti may kadwa. Ket idi amang mangandan ng ngalan ni Apo Isus iti maysa a tinapay, ket binindisyonan na ket pinisi na ket inted na kadagiti adalan na kinunana. Alain nyo, kanenyo, daytoy iso ti bagik. Nangala iti maysa ako pa, ket nagyaman, ket isot inted na kadakwada akon kunana, uminom kayo iti daytoy ako pa, tadaytoy iso ti darak iti baro atulag. Iso ana ibuyat, gapu kadagiti adu, ama ipaay iti pannakaikat, dagiti adu abasbason. May kadwa nga inlungalong ni Apo Isus. Iso dayjay pannangan iti tinapay. Nga iso daytoy ti simbolo ti bagi ni Apo Isus natay ijay bantay Kalbaryo. Bagina, inted na ti bagina tapno maddan tayo iti biyag nga agnanayon. Ken tapno daytoy bagi tayo nga agrupsa, may kanto iti bagi asaan nga agrupsa. Ayay. Ket anyapay, kalpasan iti tinapay, nangala iti kopa. Ket nagyaman ket isut inted nakadakwada kun kunana uminom kayo. Amin iti daytoy, tadaytoy iso ti darak iti baro atulag. Iso ana ibuyat, gapu kadagiti adu, ama ipay iti pannakaikat dagiti adu abasbason. Dayjay kopa. Iso daytoy iti mangisimbolo iti dara ni Apo Isus ana ibuyat ijay bantay Kalbaryo. Tapno iso daytoy iti mangbayad kadagiti basbason tayo. Dua nga ordinansa. Anya dagiti dua nga ordinansa? Umuna, panagbibinugo. May kadwa iso dayjay pannangan ti tinapay ken anyapay yiinom iti kopa wenno dayjay purpuro nga tubog ti ubas nga mangisimbolo dagitoy nga dua tinapay ken dara mangisimbolo ti kinatao ni Apo Isus. Nga daytoy nga kinatao na iso wenno biag ni Apo Isus kunak ket tadaytoy nga biag na adda iti bagi ken iti dara. Binukel iti bagi ken dara. Alright. Dagitoy man dagiti upat a banbanag anas ken pasnekan iti serbisyo ti Santa Cena. Daytoy ti kuna tayo nga Santa Cena. Dayjay panangan ti tinapay ken pananginom iti kopa. Umuna, aramidem ti panang sukimat mo anaimbag itabagim. Sukimatem tabagim. Umuna Korinto 11:28. Sukimatem tabagim ket no adda mansana ti puso masapol nga ipakawan mo. May kadwa, aramidem ti panagpanuray mo anan-anay ken ni Apo Dios. Agdepende ka, agpanuray ka ken ni Apo Dios. Tano awan ti Apo, awan ti mabalin tayo nga aramiden. Anyapay, okay, dua dayjay. Anya ti may katlo. Alright, may katlo. Aramidem ti napasnek pananglagip mo iti papatay ti Apo tayo. Apay nga masapol nga lagipen tayo as ipapasnek iti papatay na. Agsipod ta dayjay ipapatay na, may palagip kada tayo dayjay panagrigat na, ket dayjay panagrigat na agpay kada tayo dayjay. Datayo kumadayjay ngem innala na ti suno tayo. Ket numalagip tayo dayjay panangalan ni Apo Isus nga iti kasasaad tayo, iti lugar tayo. O Apo, anyan nga ayat mo, agyaman agken ka, ta saan asyak tinagbalin akas tano di ket sika innalam. Dayjay mapadasak kuma akababalin.
Mabigbig mo nga naindaklan nga ayat dayjay. Ket gapot ta mabigbig mo naindaklan nga ayat dayta anya nga rod ti aramidem. Maguyo-guy met dayjay riknam. Guyuguyan na ka ti Espiritu Santo nga sumungbat iti dayta nga ayat ni Apo Jesus kunam Apo idalan naktapno agbiagak iti nasantuan a panagbiag. Dayjay ti kararag mo, agbalin na kararag mo. May kapat, aramidem an napapati pananginanamam ingganat umay ni Kristo. Dayta, dayjay, no panpanunutem nga kankanayon ti ayat ni Apo Jesus kengka, ken ti sakripisyo na kengka. Anya dayjay, panpanunutem adayta aging gana nga umay ni Apo Jesus. Kayat na nga sawen, nga mapaspasan to ti panagbiag mo, ket suminsinaw dagiti aramid mo. Babaen ti panangidalan, babaen iti panangitulok mo, iti panunot mo, nga idalan na ka ti Espiritu Santo. Nga mga ramid iti pagayatan ni Apo Diyos. Anay batay iti ayat mo, agsipod ta ni Apo Jesus, inayat na kang imuna. Iso nga, daytoy itinasken, dagitoy digitinasken amaawatan tayo. Dua nga ordinansa nga imbuangay ni Apo Jesus. Iso ti panagbibinog ko, panagpakumbaba, panagserbi, ken napnuan iti ayat nga panangaramid ti pagayatan ti Apo. Ken anya pay, Santa Cena. Panangan ti tinapay, ken anya, dayjay iinom iti kopa. Tandaanan tayo digitoy ni Apo Isus kuna nangarod. No siyak a manursuro ken manubotyo inaramid ko daytoy masapul met nga aramiden niyo. Anya dayjay aramiden? Aramiden tayo iti panagpakumbaba. Ken iso nga agserbi tayo met nga mangbuggo. Alain tayo ti galad ti adipen. Agparintumeng tayo. Dayjay panagparintumeng nga panangbuggo. Dayjay ti mangipakita iti paduyakyak nga awaten tayo. Dayjay impatulad ni Apo nga aramiden tayo. Anya pay may kadwa iso dayjay panakipaset tayo iti bagi ken dara ni Apo Isus. Nailansa ni Apo Isus jay krus, nagrigrigat gapo kada tayo, naibuyat ti dara na tapno. Dayta ti garansya, tatinasanto ang surat kunana no awan ti pan nakaibuyat ti dara, awan ti pan nakapakawan digiti basbason. Dayta ti manangugas man nakabalin, ang mangugas at dara ni Apo Isus. Kadigiti basbasol tayo, agsipod tayo, inawat tayo, datayo nga imawat. Ngam kadagiti nga saan pay, no awatin nyo dayta, babaen iti pamati, may ragpat kayon tumet iti pagarian ni Apo Isus. Amami anay at unay, agyaman kami kenka. Kadigitoy napnuan ayat nga adal nga inpakitam, inpakamom, inpakaawat mo kada kami. Nakita mi iti kinamanagayat mo. Ken nakita mi, naawatan mi, iti sakrifisyo nga inaramid ni Apo Isus. Agsipod tay nala na ti lugar mi ijay krus. Nga imbes nga da kami ti matay nga agnanayon, innala na dayta, binayadan na dayta, nga supapak ti basol, tapno da kami, asaan amay kari nga agbiag nga agnanayon, maddan kami iti biag nga agnanayon. O Apo, anyan aki naman nagayat mo. Anyan aki naman nagparabor mo. Anyan aki naman ang asim. Sapay kadita mabigbig mi dayta, ket daytoy nga naindaklan nga ayat ken parabor mo kada kami, subadan mi met Apo ti panangayat mi ken ka. Amakita babaen ti panangaramid mi kadagiti pagayatam. Bendisyonam sagtunggal may sa adimngeg. Ket no adda digiti masaksakit Apo dawaten mi nga agasam ida. No adda met digiti agladladingit liwliw ida, ket bendisyonam sabtem ti kasapulan dagijay nga addaan iti pakasapulan. Iti nagan ni Apo mi Jesus, dawaten mi amin dagitoy. Amen. Naibag nga orasyo patpatgen agagayem ken kakabsat adimngeg kadagitoy nabalitukan nga sasaw ni Apo Dios. At tuyen ti gayem ken kabsatyo
David Madrid pumakpakadan mangibat-bati tinaimbag nga oras yu amin asa nga pada. Ni Apo Dios ay ayaten na tayo. Amen.